Oke, ini adalah mesin penetas telur. Kita coba tes. Kemarin jadi langsung dites dan dimasukkan tanggal 9 tanggal 18 9 2020. Dan ini adalah dibuat dengan otomatis. Nah, dengan biaya lebih kurang Rp200.000. Ini dari sisa triplek ya, triplek. Ini sudah menyala. Kita tetaskan, dan ini menggunakan 2 lampu pijar. Mudah-mudahan bisa sukses menetas semua. Dan satu deret ini berisi 7 telur. Dan ini 5 deret, berarti 35 telur. Ini telur bebek ya, telur bebek. Dan ini cara gesernya. Ini lubangnya cukup besar. Ini saya pakai cas Nokia zaman dulu, Nokia jadul. Langsung terkoneksi di sini. Ini sengaja dimatikan ya, sengaja dimatikan. Dan ini sudah otomatis, dia kalau sudah 3 jam dia jalan sendiri. Ini bisa menampung sekitar 70 telur ya. Dari sini kita hitung 2, 4, 6, 8, 10 ya, kurang lebih 70 telur. Oke, karena terlalu panas dia sudah mati. Oke, sekian dulu.